Hello, ripengrang, ian Adinggre fishing competition rama ebra sukchukne. Ia, niangbo. Jakrachipak napangna ia, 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 ia. Ia banner. Ian ramamo. Ramade chel·ja, rama chel·, chu·gimikko niangbo mo. Ia rama chel·jaro mesokatna chu·gimikko mo, ian. Adinggre fishing competition. Demilgre. Adinggre, Demilgre. Ian ramade namai tip top. Ian niaibo anga da·o entry ka·na re·baemo. Anga entry ka·e, ian organizer-rangni gari ong·na nangakon ia. Pickup re·anggipa. Angaba da·o re·baenga. Entry ka·gen. Aro prize-koba man·gen. Iarangan ong·a. Ian nikatengjokmo. Chinamkoba man·chapiming ian malik ong·a, ian digi malik. Ia anga biapona sokaha, ian parking ong·aigen gita. Entry ka·na re·bagipa manderang bang·jok. So, dakja. Ian fishery sokbajok. Tip top. Ticket ra·na chenggiparang dakpile mande bang·jok nibo. Iarangan dakpile da·sikoni. Palan palkuja. Video ka·na man·chong matchong.